culture kita tuh awalnya feodalisme. Naon eta? Feodalisme itu naonnya bahasa Indonesia. Naon so? Feodalisme itu kayak culture di mana relasi kuasa ngerti tuh? Relasi kuasanya terlalu kuat gini. Jadi relasi kuasa ketika orang yang di bawah, orang ketua nih ngomong ke luhur gini meskipun itu salah. Apa kelemahan terbesar Kak Panji sebagai entrepreneur in your opinion? Wow. Kelemahan terbesarnya adalah seringkali I'm the loudest voice in the room. Do you know what that means? Jadi kayak misalkan kita ada di meeting gitu ya. Gua itu seringkali karena gua pinter ngomong, padahal ngomongnya belum tentu benar. Iya. I become the loudest voice in the room sehingga opini-opini lain tuh ketindih gitu. Bukan karena mereka salah, tapi karena mereka kalah keras dari suara gua. Dan kalah confident juga. Betul, kalah confident. Dan juga mungkin mereka ngerasa perasaan gue mengatakan Panji salah, tapi kalau Panji ngomong kayaknya Panji bener deh gitu. Dan itu bahaya sekali untuk menjalankan bisnis. Dan waktu itu tidak ada kultur untuk semua orang ngasih pendapatnya. Semuanya itu serba Panji. Nah, problemnya ada the loudest voice in the room. Apakah sebenarnya kalau ngomongin the loudest voice in the room tuh kayaknya culture yang biasa ya di kita mah ya? Ya. Soalnya pasti entah atasannya, entah pemegang saham, dia emang pasti yang paling bersuara meskipun belum tentu dia benar. Sebenarnya itu bakal ngerusak apa ya kira-kira, Bet? Untuk di perusahaan kalau ada orang yang ya akhirnya kan ide dia terlalu terdengar sampai akhirnya nutup ide lain. Ya kalau menurut gue mah ya gimana ya, lebih bingung ya siapa tahu orang lain kan bisa punya ide yang lebih bagus. Nah, iya. Terus pandangan orang juga kan beda-beda gitu. Cuman karena dia atasan sih biasanya Ya. ada sindrom tuh ya. Suka mau nggak mau lah bawahan mah gitu. Apakah culture ini juga yang kira-kira bikin perusahaan Indonesia nggak banyak yang berkembang kok sebenarnya? Bisa jadi nggak? Bisa juga sih. Bisa juga sih. Soalnya orangnya bingung. Oke sih kalau ngomongin perusahaan Indonesia di luar BUMN orang bingung apa yang naik gitu loh. Bahkan kalau BUMN kan udah jelas ya emang statusnya pasti kayak gitu, pemerintahan apalagi kan. Nah, orang pun curiganya ini yang terjadi di pemerintahan sekarang. Kan kita sering tahu lah orang yang datang ke pemerintahan tuh entah itu orang pintar, orang yang dari luar, tapi dia nggak bisa ngerubah apapun. Apakah suaranya kurang didengar atau sengaja ditutupi suaranya? Bisa jadi ditutupin. Berarti apa yang dibilang si Panji ini sebenarnya bener banget ya. Kejadian ini tuh akan sangat berbahaya untuk kemajuan perusahaan. Karena tadi kayak kata Mane kan, siapa tahu ide yang anggaplah orang the loudest voice in the room, siapa tahu ide orang tuh salah gitu. Cuman karena orang terlalu kenceng aja sampai akhirnya yang lain ketutup ya. Akhirnya tidak terjadi penggabungan ide, nggak jadi keputusan yang baik gitu. Jadi lamun kieu, kalau kendalanya misalkan mana jadi the loudest voice in the room, misalkan ya ini mah, gimana sih batasannya kira-kira supaya ide orang tuh nggak nutupin ide orang lain? Kalau gua mah bakal nanya dulu ke yang lain. Nah, diputar gitu. Semua orang punya hak untuk ngomong gitu. Iya. Harusnya gitu. Tapi yang terjadi kan nggak pernah kayak gitu. Ya, gimana lagi ya? Negara kita kan, orang pernah denger ini dari Prof. Anhar Gonggong. Culture kita tuh awalnya feodalisme. Naon eta? Feodalisme itu naonnya bahasa Indonesia. Feodalisme itu kayak culture di mana relasi kuasa ngerti tuh? Relasi kuasanya terlalu kuat gini. Jadi relasi kuasa ketika orang yang di bawah,
orang tuh wani ngomong ke luhur gini meskipun itu salah. Jadi feodalisme itu kayak gitu. Jadi ada jarak gini, kasta lah lamun di India mah. Jadi feodalisme kayak gitu. Awalnya gitu. Datanglah imperialisme, kolonialisme lah. Kalau kolonial tuh bahasa Inggris. Mana mau ngerti bahasa Inggris. Nah, jadi bahasa Inggrisnya kolonialisme, datang Belanda ke dia. Nah, ketika datang Belanda ke sini, statusnya tuh udah berubah deh ya. Jadi Belanda di luhur, terus si lamun di orang menyebutnya menak lah ya. Si bangsawan Nusantara ada di tengah, rakyat di handap. Tah posisinya tuh jadi sigak gitu gini. Begitu sekarang mau rubah lagi. Jadi kita tuh sudah dikuasai oleh dua sistem yang sigak itulahnya, yang si bawah teh nggak bisa ngomong. Nepi ka ayeuna itu teh kayak berdampak gini. Makanya bisa ada the loudest voice in the room. Nah, nya soalnya ada anak buah tuh aneh ngomong. Jadi culture kita tuh emang dari dulu tuh kayak gitu gini. Datang ke dia geus kagok berontok meureun. Jadi itu bisa dibenerkeun sih euy. Rata-rata nu hayang bersuara kalah ka di keluar. Out kan. Makanya lah nggak berjalan perusahaan di sini tuh. Makanya yang si Panji bilang seenggaknya dia kan jadi dia CEO komika.id. Dengan adanya kesadaran ini setidaknya dia tuh komikanya udah mulai agak naik tuh. Bagusnya teh gini. Sekarang ini. How did you start fixing things in your company? Karena kan sekarang masih belum ideal, tapi on the way dong. Yeah. Like, where did you start saat menyadari, oh ternyata orang-orang nggak terlalu paham nih kerjaan mereka apa, dan banyak yang turun gunung. Like, how did you mitigate the problem? Pertama-tama yang paling penting adalah menyadari problemnya ada. You can't fix a problem if you don't realize the problem exists in the first place. Dan ada banyak sekali orang denial, me included salah satunya, nggak mau terima bahwa itu memang masalah yang beneran ada gitu. Kalau Panji 2019 ngelihat karyawannya bingung, pasti dimarahin sama Panji. Ini kan kerjaan lu, bego banget sih, masa lu nggak ngerti caranya ngerjain kerjaan lu sendiri gitu. Yeah. Tapi sekarang gue mengakui bahwa oke, yang ada di kepala lu ini mesti tumpah semua. Nah jadi kita mulai dengan mengevaluasi apa yang baru saja dijalankan, lalu menjadikan itu bagian dari diskusi. Iya Ben. Ini salah satu, mana sering ngeliat ya kayak gitu. Jadi ketika orang udah ada di posisi atas atau dimanapun lah ya, ketika salah, orang mau disalahkan. Pokoknya nu salah mah batur lain orang gini. Pernah sih. Bahkan apa tuh mana sekarang lagi rame banget tentang cerdas cermat. Jadi yang si peserta C itu, yang si peserta A lah, kita anggap peserta A tuh ngasih jawaban. Sama dewan juri itu dibilang, oh enggak itu salah, kamu nilainya -5, oke. Terus peserta B ngejawab persis sama. Kata-katanya pun sama. Dikasih benar sama si dewan jurinya teh. Ngeluh lah si A. Kenapa bisa gitu ya, intinya mah jawabannya sama, tapi kok orang salah. Si dewan juri itu yang pertama bilang, oh enggak, ya dianggap salah lah. Terus si MC-nya ge malah ikut bantuin. Enggak kok, jadi dewan juri itu orang yang profesional. Mungkin ada aja yang salah dengar. Terus aya nu awe deui hiji deui dewan jurina aya nu awena. Itu cuman jadi kalian itu kalau menjawab artikulasinya harus benar gini. Ayeuna teh keur geunjeuleung saya teh. Itu tuh cerdas cermat MPR kalau nggak salah yang ngadainnya teh. Cuman jadi viral gara-gara itu, untungnya direkam jadi ada bukti gini. Nah tipe-tipe kayak gitu tuh banyak di sini mah. Ketika geus ieu padahal orang salah wae ge mung disalahkeun na. Sifat dasar manusia. Jadi denial untuk mengakui, padahal kieu orang tuh sempat kepikiran dengan analogi yang cukup baik ya kalau ngomongin ini mah. Misalkan orang teh gering. Orang teh kan ke dokter berobat meureun. Datang ke dokter ditanya, "Mana teh geringna naon? Karasana naon? Udah makan apa? Sudah dari mana?" Kan gitu ya untuk tahu. Tapi lamun misalkan orang tidak mengakui orang gering kan dokter ge bingung meureun ngobarana. Jadi pasti kan ditanya, "Lo datang orang ke dokter?" "Enggak kok dok, saya nggak sakit apa-apa." Terus kumaha ngebenerinnya? Dan itu yang disebut denial tadi tuh kan maksudnya di situ. Dan ini tuh orang sering lihatnya di perusahaan juga banyak. Misalnya yang bos-bos kayak gitu teh. Gitu. Atasan-atasan. Asalnya tuh bener ya. Salah anak buah. Ya. Gitu.
Tapi ternyata berarti ini bukan, kalau kita bilang kan kasusnya tuh kasus anjing aing poho istilah nama. Pokoknya nama kasusnya teh nu jarang gitu. Ini tuh kasus yang sering sebenarnya namanya. Sering bisa. Yang jarang diomongkeun. Da soalnya kagok teh geuning. Aing. Indonesia. Hiring is guessing, firing is knowing. Sebaik-baiknya kita mencoba untuk ngeraba apakah ini orang sesuai secara skill dan secara culture, ini tetap ngeraba. Makanya ada probation 3 bulan, probation 6 bulan. Tapi once you know, if it's time to let go of this person, you have to. Hiring is guessing, firing is knowing. Aku juga pernah dengar hire slowly, fire quickly. Ya itu juga. Waktu itu siapa ya CEO Nvidia yang bilang kursi kosong masih lebih baik daripada kursi yang diisi orang yang salah. In a position gitu. Ya, sehingga buat dia mendingan pelan-pelan daripada kita hire orang yang salah, lebih buruk dampaknya daripada ketika kursi itu kosong. Iya mas, sebenarnya materi ketika orang belajar manajemen ini tuh penting karena kebenaran konsentrasi orang SDM kan ya. Kita sering ngebahas right man on a right place. Ini banget sebenarnya mah. Jeung deh, iya mah orang poho deui diajar ti mana ya. Kan mana kemarin sering denger sebenarnya ngaranna perusahaan tuh perusahaan kekeluargaan. Sering ada tuh. Sering. Padahal kan yang orang pelajari akhirnya ternyata perusahaan itu bukan keluarga. Perusahaan itu ibaratnya mesin gini. Jadi ketika ada gear atau roda-rodanya pelan, geraknya nggak sesuai sama yang lain, pasti kudu dicabut. Jadi kurang tuh bisa diupahan, tuh bisa dikumaha. Jadi nggak bisa diperlakukan seperti keluarga gini. Cuman ya terdengar dingin ya, dan terdengar kasar juga untuk orang Indonesia mah siga gitu tuh. Lamun ya mah bet, maneh misalkan di salah satu di perusahaan maneh lah ya. Ada orang yang akhirnya kerja nate, nah anjing gawena siga kieu. Biasanya kumaneh di kumaha? Dipecat atau langsung dipindahkan atau dikumahakeun, Bet? Kalau gua mah lebih pilih ya lihat lagi orangnya ya, jagonya kira-kira di apa. Pindahin ke yang cocok buat dia. Gitu. Jadi itu langsung di-cut? Enggak. Dicobaan heula. Tapi pernah teh siga kieu lamun misalkan mana jalan perusahaan anggaplah dengan si A ya. Terus tinggalin anjing gawena siga kieu. Ku maneh dipindahkeun ka nu lain, angger teu performnya, angger gawena teu balik. Pernah teh ku maneh teh akhirna keun bae lah bisa soalna geus wauh lila teu ngeunah. Terus dipertahankeun tapi kalakah mengacaukan gitu, pernah teh kealaman siga gitu. Itu sih itu pernah orang gitu. Emang pasti langsung cut gitunya ketika terbalik di dia terbalik Kesan we. Daripada kayo we jadi minus tambah minus kan. Soalnya bener tadi si Panji menyebutkan ada CEO Nvidia, orang tak apalah CEO Nvidia saha. Lebih baik kursi kosong daripada salah nempatinnya. Karena emang lamun kursi kosong mambereun moal aya keputusan salahnya meskipun akhirnya tidak ada keputusan juga gitu. Tapi pertanyaan $1 juta ya. Di Indonesia nu siga kieu kumaha ya? Soalnya kan loba pisan atuh aya nama. Soalnya urang pika sebelin mah kieu ya. Kan di Indonesia tuh sekarang mau ada aturan jadi influencer atau siapapun lah ya, kita sebut apa. Tidak boleh mengomentari sesuatu kalau latar belakang pendidikannya tidak sesuai. Terdengar bagus kan? Iya. Soalnya Cina kan udah mau menerapkan itu. Terdengar bagus. Tapi mereka tuh pakai standar ganda. Jadi cherry picking tidak sesuai gini. Manehna ngomong ke masyarakat. Maneh lamun pendidikan lain didinya tuh komentaran eta. Tapi nu megang jabatan ayeuna tidak sesuai wae gini. Matahna kararacau. Iya. Dicontohan siga gitu terus kumaha handapna deuk balik atunya. Aing ngomong ke Indonesia teh deuk aneh. Da Indonesia. Ya, kumaha deui lah kita sebagai rakyat mah. Rakyat sipil anjing. Bisa ya menunduk aja we. Coba nu ayeuna kan tarangga siga paskas. Coba yang lain. Indonesia tuh bangsa yang masih sangat kagum dengan kebebasan berpendapat.
Karena sebenarnya kita baru bebas berpendapat pasca Soeharto, karena pada masa itu kan represif. Nah, ketika represif hilang, semua orang langsung keluar pendapatnya dan kita kaget. Oh, ternyata pendapat orang sebanyak ini ya, sehingga kita masih kebingungan menavigasi kebebasan berpendapat tersebut. Itu terasa sampai dengan hari ini karena menceritakan kemarin di kasus. Iya. Dan itu gue nggak ngerasa itu adalah usaha untuk menjatuhkan gue lebih ngerasa ini mah proses. Pengalihan nggak sih so that people think about something else? Itu juga that's another topic. Tapi ya bahwa ada yang bereaksi terhadap joke gua itu betul, dan itu gua anggap sebagai proses pengenalan aja sama kesenian ini gitu. Iya. Tah, kalau Chandra kumaha? Namun cek orang bener sih, orang kagok keneh kebebasan berpendapat. Naon tah? Nah, iya balik deh ya. Di orang tuh selalu dikaitkan dengan adab dan moral. Oke. Kesana teh adab dan naon sih? Da orang itu apa naon adab deh gini. Terus di tiap kondisi adabnya pasti beda-beda oke deh. Nya. Kita tuh baru mulai bener bebas tuh kan reformasi 9798 ya. Iya. Ketika itu muncullah pendapat. Jadi zaman baheula mah kieu ya. Lamun misalkan orang teresep sesuatu, kan kesan perasaan orang tuh karena nggak ada menyampaikan di mana merenya. Jadi kesigana teh, sigana aing hungkul deh nu teresep ieu. Begitu ada sosial media, ternyata lo bawa oge nu teresep ini. Dengan banyaknya orang yang sama kesana teh bener. Padahal mah teu oge. Jadi kita tuh benar masih kagok sih. Kalau ayeuna mana itu dari generasi 80-an berarti ya. Zaman dulu kan represif karasa teh Soeharto kumaha. Rasa. Ayo orang kan letik keneh pas zaman Soeharto mah. Orang kelahiran 2001 soalnya. Nah, begitu ayeuna siga kieu kondisi si pemangku jabatan mungkin ya belum siap menerima ini. Akhirnya terjadi konfliknya teh ayeuna teh. Apalagi dengan sekarang ada buzzer bigot gitu. Ketika si pemimpin ngomong kan mau dukung teh loba ya. Tapi nu teresep oke loba. Tapi siga zaman ayeuna mah lamun baheula nya urang ada yang enak. Zaman baheula mah konflik itu terjadi antara pemerintah dengan masyarakat. Tah lamun ayeuna mah masyarakat jeung masyarakat nya jadi adukeun sia euy. Jadi kebebasan lamun ngomong kan mana ngomong itu kebebasan berpendapat. Ayeuna nyerang oge kan kebebasan berpendapat oge. Jadi sebenarnya kebebasan berpendapat naon sih? Teuing dah gua gelieur. Can aya sigana di dieu mah nya. Ayeuna mah sia euy, maneh ngomong tentang pemerintah lah ya. Itu dikit bisa dipidana ayeuna mah. Ayeuna loba kasus ya nu kamari demo apa? Demo nu mana? Demo nu Agustus. Sampai ada yang meninggal aja. Itu teh kan banyak di sosial media ya. Di sosial media teh istilah namanya si mahasiswa ini teh demo paling anu repost lah cukup mah. Repost unggul nu kitu teh dipidana kabeh. Padahal kan lamun logika urang ya, logika simpel. Ku urang mun urang jadi pemerintah, urang bisa tracking beureun siapa yang pertama kali menyebarkan info tersebut. Lamun ieu nu ngaripost kan ngaripostna ti mana? Kan gampangna siga kitu geuning. Tapi enak segala ulah. Balik deui ka siga zaman Soeharto teh kira-kira ayeuna. Miripnya kitu mah. Lamun zaman baheula mah disebutna ini seperti istilah nama yang jadi palu godamna teh Pancasila. Lamun zaman ayeuna mah UU ITE. Eta ge undang-undang nu kumanya banyak yang bilang pasal karet, orang teu ngarti sih naon maksudna eta pasal karetnya. Cuman yang orang lihat dari fenomena yang terjadi adalah ketika si A ngomong ini nggak apa-apa, si B ngomong nu sarua, eta jadi bermasalah gini. Padahal kan nu ngamimitiana si A. Tapi si B nu dicokot nah. Siga kitu gini, eta teh loba kejadian di dieu teh. Urang ngelieur masih nanti mungkin ya kedepannya kita akan ngobrol dengan orang hukum gitu. Kenapa kondisi hukum Indonesia seperti ini? Dan ngomongin tadi kagok, cek mana kagoknya? Kagok. Lamun maneh bebas berpendapat, ayeuna rek ngomong ka pemerintah, rek ngomong naon? Teuing Nah, si dipidana mana mah. Kalem we, urang ngalongok sambil baca kali. Atuh.
Anger gitu mah. Tenang we di ditu mah. Cari link, minta suka miskin nanti tempatnya. Ulin yang koruptor. Dapat link baru. Apa yang bikin Kak Panji merasa worth it untuk kembali ke Indonesia di 2025 kemarin dan jadi CEO lagi? Karena ada orang di luar sana juga yang merasa, oh, you know what, family over everything. Karena ini terdengar sangat aneh nih. Oke. Karena gue gak percaya orang lain bisa ngelakuin ini. I don't believe it. Ini mimpinya Panji. Mimpinya Panji untuk membuat Komika Hidup dari Karya. Mimpinya Panji untuk membangun industri stand up comedy di Indonesia supaya Indonesia bisa kayak Amerika Serikat stand up-nya. Mimpinya Panji untuk bikin semua orang-orang yang sedih, yang depresi, ini kemudian terhibur dan kita. Itu mimpinya Panji. Dan cuman Panji yang bisa. Panji pernah nyoba untuk dititipin ke beberapa orang, nggak bisa. Iya. Dan karena cuman Panji yang bisa, ya Panji yang jalanin. Dan kalau emang harus berkorban, ya sudahlah. Kumaha menurut mana bet nih? Agak kumaha. Bener tuh. Tino bener ulah bener ente nya. Yang bener ente ieu mah. Daun salah nu benernya ieu mah nya beda-beda. Tapi lamun maneh punya tujuan, emang kudu di jalanan ku sorangan atau bisa dititipkeun ka batur? Kudu kusorangan sih. Oh, berarti sarua jeung kieu nya. Iku batur teh sok loba misleuk. Heeh. Gitu. Urang hayangna ieu Jadi bijilna naon. naon ya. Tamun Chandra sorangan kumaha? Urangnya sarua sih. Malah urang tuh lebih advance deh, Bet. Soalnya urang tuh pernah ngedenger Steve Jobs. Kita tuh jangan pernah berbisnis sesuatu yang kita bahkan gak bisa bikin produknya sendiri. Maksudnya naonnya siga kieu. Ketika urang pengen bisnis A lah, sahantena ti hulu nepi ka hilir urang apal gini. Ieu teh urang bisa digawekeun sorangan. Tapi lamun misalkan urangnya masih sering terjebaknya, wah sigana bisnis iya alus ya, tapi orang teu ngarti, tapi kurang masih di jalanan keneh gini. Nu kitu urang loba misleuk. Soalnya loba pas di jalan anjing gini aya masalah iya. Tiba-tiba aya masalah iya hal yang tidak urang prediksi. Nah, mana pernah tuh ngalaman si Jaki, misalkan mana hayang naon, nya kan tadi orang ngomong kurang jalannya sorangan, cuman kan pasti ada waktunya tiba-tiba mana nggak punya waktu, cik kurang titipkan pangnyieunkeun kasih ieu, apakah hasilnya ngaco? Pernah sih, pernah. Itu mah. Ya contoh juga Rita enak nyieun meja, ku gua geus didesain naon itu, serahkeun we ke tukang. Nyawana teh beda hasilna. Soalnya tuh ditempokeun baru jadi mana nggak dipercayakeun itu. Artinya berarti memang matak sorangan. Matak bener sih Pak Ji bilang kan ketika misalkan kita ngelakuin sendiri kan emang pasti aya harga yang harus dibayarnya. Entah itu waktunya sigan tadi lah ada pengorbanan gitu. Berarti emang kudu kurang lakukan bae lah ya pengorbanannya merenya. Entah ku capena entah ku waktuna gitu loh. Berarti apa yang dia lakukan mah sudah, kita nggak bisa bilang ini benar, tapi cocok lah jeung orang-orang. Cocok. Berarti fix ya umat kami ini. Sia pinter berarti aing pinter sebenarnya mah. Kudu namanya kayak nggak ada nu apal gitu. Apa arti sukses bagi seorang Panji? And if you could look back at your life one day, what would make you say, "Oh, I've lived a good life"? Oke, kalau sukses lebih mudah dijawabnya daripada pertanyaan kedua. Sukses itu buat gue adalah ketika gue udah tua dan anak-anak gue masih minta nasihat sama gue. Itu sukses. Yang lain nggak penting. Karena kalau anak kita yang sudah dewasa, umur 30 gitu, umur 28, masih pergi ke bapaknya yang udah tua untuk nasihat, berarti bapaknya ada value di mata si anak. Value-nya bisa jadi karena bapaknya sukses bisnisnya, sukses karirnya, atau sukses sebagai seorang manusia aja. Kalau anak-anak gue masih nyamperin gue dan minta nasihat, ketika gue udah tua, buat gue itu sukses. Berarti apapun yang gue lakukan dalam hidup, worth it. Urang heula maneh heula ya ngomongkeun sukses. Maneh we heula. Sebenarnya namanya orang terrelate jeung apa yang disebut sama si Panji ya. Karena kan orang belum menikah dan belum punya anak juga. Nah, atuh anak kawin. Nah, ini rada filosofis ya orang jawabannya ya. Nah, kumaha tah?
Jadi orang tuh percaya berkembang baik terlebih dahulu sebelum berkembang biak. Jadi aing wae hirupna masih acak-acakan gitu loh. Terus orang hayang berkembang biak. Atuh ngaco meureun anak-anak urang ge teh. Teuing ge bakal nyembah seuneu meureun budak urang da urang lagi siga kieu. Makanya karena dari itulah secara filosofis orang tuh masih belum cocok untuk menikah dan mempunyai keturunan. Tapi ngomongin sukses ya, ketika ngomongin sukses, orang tuh akan lebih fokus pada legacy, pada, namanya bahasa Indonesia legacy itu nya, lebih ke warisan, lain warisan dia nya, tapi lebih ke warisan, hanya legacy lah pokoknya mah. Orang nggak ngerti di bahasa Indonesia ke nama. Ketika orang punya legacy teh, jadi orang sering mikir kieu, lamun orang isuk paeh. Dunia ini kehilangan apa ini? Dunia mungkin terlalu besar, negara ini terlalu besar. Santena, lamun orang isuk paeh di kota Bandung, nu kalengitan naon gitu. Contoh, misalkan orang ada beberapa orang pintar yang ngebahas ya. Dia tuh sering nanya, kalau Indonesia besok hilang, dunia akan kehilangan apa? Itu kan masalah makna ya. Apa yang kita perbuat, apa legacy yang kita punya. Orang tuh sempat mikir kan ya, namun Indonesia leungit, naon nu kalengitannya di dunia ini sigana eueuh deh. Lamun ngomongkeun alam, Indonesia kan paru-paru dunia, Brazil pun sama. Ketika ngomongkeun rempah-rempah, India pun sama. Ketika orang ngomongkeun teknologi, da urang teh boga teknologi naon. Beda lamun jeung Jepang, misalkan tiba-tiba isuk Jepang eueuh ya. Berarti alat elektronik kebanyakan bakal leungit dari dunia ini. Berarti kita akan kehilangan alat elektronik gini. Namun Indonesia, cuman Indonesia cukup besar kan. Lamun urang ieu mah ka urang rakeun. Lamun misalkan kalengitan urang isuk maot terus urang isuk leungit. Naonnya gini? Nu leungiteuh. Nah, sukses itu cek urang mah. Ketika urang maot, tiba-tiba masyarakat tuh merasa, wah si ieu teh nu pernah nyieun ieu gini. Karena aya ieu akhirnya banyak orang yang bisa hidup dari situ. Tah eta cik urang sukses. Siga aki urang lah. Aki urang tuh kan salah satu pendiri dari pikiran rakyat ya. Meskipun itu karena banyak ya. Begitu dia meninggal, seenggaknya diingat, oh si Abah ieu mah baheula salah satu pendiri pikiran rakyat. Jadi aya legacy-na gini. Jadi legacy itu bukan keluarga lah, muncul urang karena orang belum menikah dan belum punya anak, mungkin itu ya. Urang makanya ngariut lah muncul maneh kumaha. Gue sih setuju nya Jack Panji. Kalau udah tua anak bisa itu ngobrol. Tapi gue juga lebih kalau sukses sih bisa nolong orang juga gitu. Misal orang lagi terpuruk apa ya kita bantu apa. Tuh udah sampai dia maju ya gue udah ngerasa gue cukup sukses lah. Tuh menolong orang. Benar-benar. Gitu. Soalnya lah mau ngomongin segitu nyabet nolong orang berarti kan sebenarnya mah orang minang ngadenge kolot baheula nya hirup mah sederhana ulah segala aya itu sebenarnya salah lah cek urang tuh. Nah teh salahna kunaon? Karena hirup mah kudu sagala aya malah. Nah kudu sagala aya meh urang bisa menyederhanakan masalah. Sok lamun urang teu boga naon aya datang nu minta masalah aing mah bisa mere solusi gitu. Bener sih. Tapi lamun masalah nu urang sagala aya dia butuh solusi apa? Lamun solusinya bisa ke duitnya, berarti lebih simpel kan? Berarti memang ada lain kesalahan deh, ya salah deh. Terlalu generalnya kalau orang nyebut itu kesalahan. Mungkin zaman dulu tuh nggak kepikiran mungkin. Ya mungkin zaman dulu mah lebih apa ya bantuannya lebih ke ilmu mungkin ya. Ilmu bisa, ngomongin ilmu deh. Kebenaran mana panggil jeung orang expert ya. Mana ekspor orang. Jadi ilmu teh karena orang di Jawa Baratnya, orang lah ngomongin Sunda ya namanya. Di Sunda itu adalah masyarakat yang budayanya budaya lisan. Budaya lisan teh segala diomongkeun, didongengkeun gini. Sedangkan budaya luar ada budaya tulis. Nah, ieu urang cek guru gembul ya mah bahasana ya. Budaya lisan itu bagus dan bisa menghasilkan seni. Tapi gagal menghasilkan ilmu. Nah, karena itu bisa dibaca. Lamun dibaca mah kan misalkan orang poe ieu urang nawak uncal kumaha carana ditanda kurang ditulis kan. Generasi selanjutnya teh bisa ningali lamun nawak uncal teh kuduna siga kieu gini.
Tapi jelema urang mah didongengkeun gini. Kayak lamun uncal kudu kieu. Eta teh tiba ti kolot urang ngomong ka urang. Pas urang ngomong ka mana pasti Bisa aya nu beda. beda deui. Pasti. Jika aya permainan naon sih? Nah, Nu pakai headset. biasa nyambung kata nyambung kata. Ya iya gitu. siga kitu. Iya. Eta teh budaya urang. Mm-mm. Makana nya kumaha deui nya da urang hirup zaman ayeuna lain zaman baheula meureun nya deuk disalahkeun ke jelema geus eueuh meureun. Mm-mm. Ini adalah yang terjadi ngomong ilmu loh menurut siga tadi kemana kita tuh ilmu karena orang pemikiran karena duniawinya padahal begitu ayeuna begitu soalnya ini semua berubah ketika kolonial masuk. Ketika kolonial masuk teh kan geus mulai sistem ekonominya ekstraksi. Mm-mm. Lamun zaman baheula mah di Sunda urang nggak pernah ngebahas di guru gembulnya. Nah, aya nu ngomong lahnya orang Sunda mah tara daek perang deh. Jadi lamun misalkan Belanda, Inggris, eta kan berkelilingnya menguasai dunia, manehna datang ke sebuah negara melakukan kolonialisasi. Nah, jelema urang mah henteu, karena kan di jelema urang mah sagala aya ya. Karena sagala aya di jelema urang tuh tidak terbiasa untuk konflik gini. Tapi kan lamun urang ngomongna secara politik, urang ngomongna secara ekonomi, urang tuh merasa da kolot urang baheula mah lainna embung perang, lainna teu bisa perang, tapi teu butuh. Karnaon gitu ya. Heuh, da sagala aya tuh aing hayang dahar loba meureun. Urang hayang sare bisa di mana wae. Sedangkan orang luar kan enggak datang ke dia. Ketika orang luar datang ke dia, kesannya teh ai sedangkan ini mah orang zaman dulu lah ya. Kolot-kolot baheula mah akhirnya ngomong orang Sunda mah tersekerang karena menjaga tanah leluhur. Lain gitu sih cik urang mah sudut pandangna karena urang mah sudut pandang ekonominya nu ge urang jelaskeun. Urang mah teu butuh siga kitu. Cuman karena teu butuh siga kitu, urang tuh terbiasa menghindari konflik. Ketika orang menghindari konflik, akhirnya orang dijajah ku budaya lain lah. Berarti lamun ayeuna urang ngukur kadinya, lamun bieu maneh ngomong ilmunya. Lamun urang ngomongkeun ilmu, ternyata warisan dari leluhur kita adalah ilmu. Ninggali kondisi zaman ayeuna berhasil tuh leluhur kita menurunkan legasinya ilmu tersebut. Kurang sih. Sarua berarti pikiranna jeung urang emang kurang. Lain urang deuk ngagoreng ieu mah. Cuman balik deui tadi karena pertama budaya lisan. Nu kadua adalah urang tuh sok mengeluhnya sih kayak gininya. Para pemangku ilmu zaman dulu tuh punya pikiran kayak gini, ilmu itu harus dicari. Jadi lamun urang hayang diajar, kudu urang mau ngadatangan gitu. Ya. Zaman baheula sih bener sih gak gitu. Nah, karena informasi masih sulit. Begitu ayeuna informasi geus saloba ayeuna ya. Lamun misalkan maneh nu boga ilmu, maneh teh hayang didatangan wae heuh. Ai urang kan istilahna mah urang teu boga akses ka maneh. Tiba-tiba aya informasi internet teh ti orang bule, yeuh elmuna teh siga kieu. Urang moal neangan maneh meureun ah nu ieu nu deukeut nu babari. Nu babari ya. Heuh nu babari nu deukeut nu babari diakses. Begitu ayeuna siga ayeuna lahnya ka ayeuna kan ayeuna maneh meureun pernah kadenge teu aya bisa dibilang kokolot, bisa dibilang sahalahnya ngomong, wah anak muda itu lupa dengan kearifan lokal. Pernah kadenge teu? Pernah. Tah, urang mah aya jawabanna. Naon tah? Lain anak muda nu poho kana kearifan lokal, tapi anak muda mah teu apal-apal acan. Jadi urang mau mungkin poho sesuatu nu urang teu apal dong. Iya. Da beut disebarkeun ge henteu atuh. Ku ieu teh jadi hayang didatangan wae gitu. Sedangkan ayeuna informasi geus loba pisan. Rek siga kumaha nih. Jadi lamun ngomongkeun kesuksesan berarti ya kurang lah ya. Aya lah nu suksesna. Tah, ieu ge lucu isu suksesna ketika ngomongkeun sukses ya. Lamun orang ngomongkeun Indonesia, sebenarnya kita tuh punya leluhur, ya kita sebut Bali lah lebih gampang. Di Bali teh aya sistem irigasi yang disebut subak. Itu sistem irigasi yang bisa mengurangi hama dan sebagainya. Sebagus itu ku Belanda dipakai, ku Jepang dipakai, di urang Itu. anjing aneh heuh. Apakah gara-gara naon ya? Ya meureun nu tadi tulisan. Kolonial oge meureunnya.
Bisa nggak? Jadi ilmu nu urang dicokotan, urang nyokotan ilmu nu ti manehna. Padahal mah urang-urang keneh. Jadi kieu deui. Eta kan pertama salah satunya Bali nya Subak tadi urang ngajelaskeun. Ini ilmu baru yang orang tahu ketemuin. Dunia itu berhutang banyak untuk ilmu bumi kepada Nusantara. Jadi zaman baheula mah tepatnya di Jogja. Lamun misalkan aya gempa di gunung, aya gempa di laut kidul, biasanya si Gunung Merapi teh meletus. Jadi etalah disebutna secara mitosnya adalah Nyi Roro Kidul punya hubungan dengan penjaga Merapi. Nah, tahun 1960 ada kapal dari Amerika yang istilahnya meneliti tentang tektonik. Diantarna ge ku jelema spiritual tadi itu teh. Jadi diantar dimapai ke gunung ieu. Di tempat gemana tektoniknya sangat aktif di dinya teh sesajen. Kolot urang mah baheula teh geus apal sebenarnya mah. Nganter ditulis teh meureun. Mungkin pertama teh ditulis, anu kadua zaman baheula mah meureun da can aya peralatan atuh disebut Gunung Merapi eta teh meureun ngan simbole hungkul, simbol nu can kapanggih gini. Tapi ai urang asa bodoh asa teu apal naon. Aya nu leuwih menarik deui ieu mah di sebenarnya lain di Bandung ya, Batavia sebenarnya teh. Aya disebut ngaranna teh urang poho ieu orang Inggris atau orang Belanda atau orang Prancis, Dr. Ekman. Dr. Ekman kan ayalah ngaran jalanna ternyata dia adalah penemu vitamin B1. Vitamin B1 dia dapat dari mana? Dari gabah anjing, tina gabah beas. Tino gabah beas. Akhirnya kumaneh diteliti eta jadi vitamin B1. Padahal pada saat beliau menemukannya istilah vitamin G can aya. Eta teh ditelitina di urang. Jadi istilah nama lamun si Bagus Mulyadi nya ngomongna Indonesia itu sebenarnya bisa punya narasi sebagai laboratorium dunia. Nah, karena loba penelitian teh ti dieu sebenarnya mah. Tapi ai jelema urang na ayeuna anjing siga orang bingung ngomongin kegagalan tuh karena variabelnya loba pisan ya. Maksudnya variabel teh faktor yang mempengaruhi kenapa ini bisa jadi gagal terlalu banyak. Mulai dari pertama kolonialisme dan itu mungkin yang paling ininya. Karena pertama datang kolonial tuh langsung aya ibarat nama apa yang ada di kita tuh hanya mitos, sedangkan apa ilmu yang dari di barat itu kebenaran gini. Karena buktina di orang mah. Anjing, aing ngomongkeun nu geus eueuh mah asa loba gini. Tapi balik deui ka urang. Cek urang tuh sukses tuh adalah makna sih ketika hidup kita bermakna. Ketika urang maot ayeuna atau maot isu. Naon nu leungit ti dieu? Kaingetkeun aya urang nyangges. Lamun ngomongkeun tadi anak bertanya da aing anak nage can aya nya nikah gitu. Jadi mana mas sesuai dengan si Panji, cuman jangkauannya lebih luas namanya. Pertama anak-anak mah geus pasti meren. Lamun bisa mah teuing barudak teuing balad gitu nanya deui keneh ka urang, masih konsultasi ka urang mah eta suksesnya. Lebih luas lagi. Jadi kira-kira naon tah? Dekiraha. Naon tah? Kira-kira teh naon? Teh siga urang jadi kan. Ketika urang eueuh, kira-kira dekiraha eueuh. Tong mikiran eueuh na atuh. Mikiran suksesna we heula nya. Jalanin heula we. Nah. Jadi karena ieu nya ngabahas tentang kesuksesan, urang hayang aya ngabahas hiji deui. Ini juga tentang Indonesia sih intinya mah. Rada berat ngomong politik, daek teh ya rada sejarah ya. Coba we. Jadi kieu. Indonesia itu kan sebenarnya mah merdekanya tuh cuma beda beberapa hari sama Korea ya. Korea mah tahun ayeuna geus maju pisan anjing. Indonesia kieu wae. Berarti cek mana ya kegagalan pemimpin masa lalu atau kumaha? Atau Indonesia aya keneh wae geus sukses? Wah, rada berat Beratnya ya mau bingung oge nya. Soalnya emang
terlalu banyak variabel sih. Terlalu banyak faktor nu bilang Indonesia sukses atau enggak. Tapi sahantena Indonesia ayeuna masih aya ge nya alhamdulillah we urang. Ya.